Ya Allah, abang, ayo. Ya Allah, bang, rot pané dua lé, kok hék lôn preh. HP hana udép, ho ni lé hana kabar, lôn mak kok urat susah. Seubeutôi jih keu ureueng droe mantong susah deh. Lôn cukôp brat nong susah. Panyang ceurita jih meunyoe kuceurita. Keujeuet lagèe nyan droe, bah ka hana dua meudeh telepon, nyoe telepon dayah meucameng hana, jaringan hana. Jadi meunoe ceurita jih. Jadi uroe nyan lôn ka lheueh cék jalan, abang cék jalan uroe nyan. Tiba-tiba nyang peurtama phon lôn geutulông lé teungku jih ideh. Tiba-tiba geutulông, jadi bak peugöt-peugöt inan, lôn istirahat inan siat, ka udép lom. Jadi lheueh udép nyan, abang lakèe idin, kemudian abang woe ju, tiba-tiba bak jalan abang dihadang. Ka, pala, buet soe abang neuturi ngon bang soe? Hana, hana abang turi, abang dirampok. Ya Allah, tu, maka jiran hana aktif nomor HP. Kok ka panik ngon mak nyoe. Mana ipoh ni? Ipoh cit bacut dek. Cok Honda. Abang diikat lam uteuen. Ya Allah, meunyoe bang keupakan kana Honda lom, kiban cara kana Honda? Man Honda hana rusak sapeue pih. Nyan keuh nyan dek, makajih abang peugah ceurita jih panyang. Ka beureh meuhan meunan bang, nak tamong lé lam manoe-manoe baju-baju. Nyan teungoh ka bèk neujak-jak lé keunan. Mak ho lé? Mak nyang kat dalam, ka susah ka lhèe uroe panik. Sehat geude, ah? Sehat ke bah hana sehat, man panik geuh. Abang teuingat cit keunoe, teuingat keu mak, teuingat keu ibu ya, tamong ya. Tamong tu yang mana? Tengok mak bèk lé lagèe nyan, ka hana aktif HP, tayue bak kok nak telepon rumoh lagèe nyan. Jaringan deh. Bohong, mak, bang. Nyoe teungoh puasa lagèe nyoe, boh plang masa mangat sa. Man bak hal le boh kali nyoe. Dua boh sagai toh keu ipi jih enteuk. Ayah, pakon lé Bang Azhar karat that ya? Pakon hana buka puasa bak dayah? Kiban han meukarat. Ka padub trép ka hana iwoe rumoh. Kadang ka rindu keu ureueng sie, nyoe nan pih hana lagèe kadang keu mak nyang hana jipeubuet sigohlom jih. Dak meudeh yah bèk duo ilèe, buka puasa lé ngon tanyoe. Lheueh tanyoe meunek tan teuma kalu sama cit dua teuh. Nyan keuh hana teupeue nek keu tamong kaluet, dak teupeue nek tamong kaluet kan ka hana lagèe nyan. Hai. Padit uroe hana meurumpok ngon Pak Azhar ka rindu ka nyoe ka jih. Ipi nyoe saboh na. Obrak galak ikot campur bom. Ingoh serius tanyoe ngon ayah ka troh jih. Hai. Bak peugah pura-pura hana lom. Udah soe boh iték. Ada ka soe kamoe bèk khém cit. Buka mi, bujur ya keudeh. Teumalam, lheueh buka puasa, jak taraweh. Ya, hana saban igleh ngon inoe. Bèk puasa sagai. Taraweh hana meusigoe pih, sithon sigoe. Jadi, rajin kajak meunasah. Na kadeungoe, Bi? Hai Pak Wa, ilôn ah. Kok jih buka puasa teuk bunoe es teler saboh. Ka jeuet teuk lôn jak ulèe lôn bloe ju, peue nyang awak kah, nyang peunteng ikah beurajin seumayang, beurajin puasa. Nyang kudeungoe kukalon bunoe, bunoe beungoh kukalon, saboh hana kaseumayang. Gara-gara tanyoe beu-o seumayang, gob-gob keunong bala. Hai Pak Wa, meunyoe keu gob, sasa cit keu gob awak intat-intat undangan keu bala. Padahai cit droeneuh tiep uroe neudeuek lôn peugah keu gob ureueng undang bala. Alah. Ka nyan, Bi. Jih bala hana meucéh geubri tsunami lé Allah geulungkôb laôt lagèe baroesa. Laén-laén na cit bala. Bala le macam, Bi. Bala di blang hana jeuet padé. Bala di glé hana ibuboh bala. Bala di laôt Jangan ka roh kok beuet-beuet iba di raya. Oh, ilôn pike Pak Wa kan? Gempa ngon tsunami sagai. Hana daleh nyan Pak Wa. Nyang penting lôn es teler neubloe saboh. Beuh. Hai Pi, ni hana geubloe layah bah lôn bloe enteuk. Ka tamong likot keudeh kayèe éh dah siat teuk. Hana meupuléh. Abang Taib. Droeneuh na lam soe nyang beukat rumoh welong? Pane na eungkôt? Na eungkôt. Iji adak tho lagèe nyoe na cit eungkôt. Hai, ka ngieng lé nyang puwoe-puwoe lé ureueng nyang eungkôt tho lagèe eungkôt masen. Kon bak tho gawe. Pane gak gawe bak bulut. Kon bak tho gawe. Droeneuh hana meungeut lôn. Ilôn beurota ngon Bang Lah inoe keumawe. Buka peugah hana inoe. Roh. Kok jai roh? Bang Taib. Pakon droeneuh göt that neumeungon ngon Cek Lah? Padahai Cek Lah nyan hana gak akai geuh. Pakon neumeungon ban droen? Hai, akrab that meudeh hana kan. Tapi kan, jinoe kungieng ka göt geuh. Hai ka geutobat. Man na teuingat ka baroesa, watèe jak buka puasa meulasah, kiban ka peunampilan gobnyan. Kon ka göt hi geuh. Hai bang, neubeuké lé droeneuh, kiban taubat ureueng. Kon mudah-mudah that taubat. Neubeuké lé droeneuh meumada sôk topi bak ulèe. Watèe buleuen puasa. Jak meulasah watèe karab peukawen aneuk lagèe nyan. Meunyoe lagèe nyan, ramè that ureueng taubat, bang. Kon nyan hom Boceh, hana tatu'oh tanyoe pribadi gob. Bèk neumeungon brat lé adek, bang. Karena tanyoe bang kon, meunyoe tameungon ngon pancuri, takot eunteuk tanyoe-tanyoe jeuet pancuri. Jih bang tameungon ngon teungku. Trép-trép, tanyoe-tanyoe jeuet keu teungku. Oh, meunan. Meunan cit meunyoe tameungon ngon ureueng pungo. Trép-trép, tanyoe-tanyoe pungo. Meunyoe tameungon ngon ureueng mabök, trép-trép eunteuk tanyoe-tanyoe mabök. Meunyoe tameungon ngon ureueng maté, trép-trép tanyoe-tanyoe maté. Nyan, meunyoe nyan ilôn han. Meunyoe tameungon ngon ureueng maté, ka maté. Memang iya, trép-trép tanyoe maté cit. Kon lagèe lôn watèe jih kan, kumeungon ngon ureueng hana jak beuet. Lôn-lôn beu jak beuet. Nyan cit ka beu jak beuet droe kadang droe keuh. Nah, kon. Gara-gara kumeungon ngon ureueng nyan. Penasaran. Beukarana, ka trép kajak manyang bak droe keuh na meudua minggu nyang ka likot seulama peristiwa nyang kan. Lôn kalon si Azhar lagèe-lagèe na rasa keu droe. Sidroe keuh kiban? Hom, Yah. Man kiban nyang göt bak ayah mantong. Meunyoe bak ayah, si ka jeuet rasa-rasa jih. Karena pakon, watèe ayah nilai jih sidroe peumuda lugu. Oh nyan ureueng jih seutia bak takalon. Oh nyan ibadah na, jiseumayang hana tinggai, puasa na. Oh nyan sikula pih na, jikeureuja pih teuh. Laén peue dan neumita teuma. Meunyoe ka jeuet bak droeneuh yah, jeuet ju yah. Asai sinang droeneuh, lôn dumban jeuet. Göt meunan aneuk. Eunteuk meunyoe na ibalek gisa si Azhar keunoe, jeuet ayah peuterangkan bak si Azhar langsong. Meunyoe ka bèrèh awak droe keudua, insya Allah lheueh uroe raya ayah rencana neuk peunikah awak droe keudua. Yah, man kiban yah Bang Lah jih? Gobnyan pih kok seuréng geukirém saleuem keu lôn. Soe nyang lewat keu rumoh tanyoe mandum kirém saleuem. Meunyoe gobnyan geuteupeue lôn kawén ngon Bang Azhar, sakét até peue keunong teuk yah baki. Nyan hana payah tapike keunan, hana payah tapeurumeuen keudeh ureueng-ureueng laén nyan. Karena meunyoe meunurot ayah kalon, jih ureueng hana serius. Hai, jak-jak angkleng ngon ureueng klik ka teukhém, geumè meuseujid meukawen ngon Azhar Kleng. Bak peugah hana galak nyoe, hana galak jéh. Hai cinta ka jeuet dak ka trok bak maré. Makanya, Mat Rayek, hati-hati bèk rakan. Bèk rakan teuk, ék peuminasa. Ceh, ipak sang Bang Lah. Ah, na Bang Lah. Neuduek di luwa ni, ka woe, ho, ho kan jak? Ka woe, boh. Kan ka taduek hinoe lé tu. Hai, ka woe. Hai, mam, nyoe rongkok maté ndeuk. Hai keuh. Ha, ka keuh lam lagèe nyan. Meunyoe keu kaya cit hana lôn janji, tapi meunyoe keu Srikandi ku sabe lôn tem useuha. Tapi pakon dek ka tem tinggai lôn, sehingga meusikrek haba hana kapeutroh bak lôn. Oh, Srikandi. Pat dek gampông nèk keuh? Pakon han kabi thèe bak lôn watèe keuneuk beurangkat? Peue jeuet lam tiba-tiba meunan laju kajak? Dak meudeh kan kapeugah dek bak lôn meusikrek bahasa, ka hana kapeugah bak lôn adak kut. Kapeugah bak Itaib. Nyoe bak Sintan kuteupeue. Meunan ban kuteupeue anco até ku. Maho kujak lom nyoe kuat seutôt ku. Pat kuteupat rumoh nèk, hana kuteupat pih, rumoh nèk hana kuteupat. Lah, peugah haba ngon ureueng kayèe. Brat that teupèh peue? Minah lé, ka hé mana ka ngerti peurasaan lôn ka. Kiban, peue, peugah bak lôn. Hai. Hana sakét keunong budé. Hana keueung keunong jampli. Nyoe peurasaan lôn nyang leubeh sakét hana kuteumeung kalon dek Srikandi ku. Ka hana ka ngerti, hana ka ngerti kiban peurasaan lôn jinoe. Pakon man hana teumé kalon lé man? Dek Ratna ka iwoe gampông nyoe ye. Ka iwoe gampông? Dek Ratna ka iwoe gampông, Yeb, nyan keuh nyan ka hana kuteumé eu lé, Yeb. Oh, nyan keuh nyan nyang weueh that-that lôn. Sang-sang barokon watée na Ratna inoe, kan tiep uroe geutroh rumoh jih sang. Óh tacék, tok cinta bertepuk sebelah tangan. Hai, Yeb, ka hana ka meungerti peurasaan lôn, Yeb. Ilôn, walaupun hana ku-eu ureuëng, watée kulewat rot keu rumoh jih mantong, ku-eu bajée-bajée madée, bajée-bajée jih adée mantong luwa nyan, cit ka puléh tiep tueng ku aju meusigoe minggu, Yeb. Ka hana kateuoh, hana kateuoh, hana kateuoh sipat até ngon até kah, Yeb. Maka jih meukakahah aju keu lôn. Brat buet kali nyoe, hana peue ka meulumpoe lah. Meunurot kudeungoe, si Ratna nyan geuneuk peujodoh ngon nyang tinggai bak rumoh jih baroesa. Ikah mantong cék buleuen ngon puténg rukok. Bék kapeugah nyan, Yeb. Yeb, nyoe payah katulông lôn, Yeb. Oh, kutulông. Payah tajak seutôt rumoh Ratna. Kon meunyoe memang katem tulông, eunteuk seupôt tajak aju. Eunteuk seupôt cit? Eh, jeuet tabuka puasa ideh bak rauh eunteuk. Ngak kujak bak Sintan lé jinoe ju kuat tanyong pat toh rumoh nèk jih i gampông ideh. Oh, jeuet. Katem bantu lôn lé. Kutem, kiban han kutem bantu. Sabab ka taubat. Ka kutem bantu jinoe. Betul, betul, betul. Nyoe. Kok jih eunteuk seupôt tajak. Ka bereh. Nyang bék meuulang lé ata nyan. Jeuet. Lôn nyang pok jih ngon Srikandi kubeumeureumpok. Ka bereh, tenang. Dipat wa. Lheueh geujak tanyoe traweh. Nyan lheueh buka puasa, teugroe teungoh geudeh. Jak gob traweh. Ka alasan ka sakét teuôt, sakét ulée, sakét ini, sakét itulah. Macam. Beu si game ka boh. Nyoe pasti karena sidroe geujak. Nyan ban, nyoe pasti akan piôh malam nyoe. Teh na yo geuh. Hai, peue ka duek, lom, bojak aju deh, ya, ya, traweh. Ngat kujak. Ya, kujak aju. Nyoe kujak likot tu. Ka bosan deuka bunoe, bajak ka teumon-teumon. Jak aju deh. Ya, ya. Pi yo, ya. Iyo, ka lupa aku lé, ma talek hana ijak-jak, ka deuh duek keudroe nyan. Ya, neutôt nyoe. Enteuk meunan neutôt mantong beungoh. Tu bak seupôt di dateueng tu. Biar tajak. Ya, ya. Nyoe Ratna paleng terakhir nyoe kajak traweh ngon lôn. Pakon meunan, Mayah? Hai, walau teuk ka meukawen keunan lakoe, kajak ngon lakoe, keumae kajak ngon lôn mantong. Oh, nyoe yah, ha? Tapi lôn yah, lôn tem lagèe nyan yah. Han tem lôn kawen woe sajan lakoe. Mangat sajan droeneuh ju tinggai. Hanjeuet lagèe nyan, jeuet meunyoe tanyoe ka lheueh tameukawen hôi bai lakoe. Pane jih ayat-ayat larang, droe keupi hanjeuet ka peuteun nyoe lakèe, ka payah woe sajan lakoe. Tanyoe takzim keu lakoe. Soal sigoe-goe teuingat keu ayah, woe jak saweue ayah, woe mandua keu singoh. Hai, lôn yah. Lôn peutinggai sajan droeneuh. Nyan keuh, jih kon kiban ngon keu lakoe ateueh, pane jih tabantah-bantah lakoe. Teuk meunyoe ipeugah lakoe woe bak jih, teutap payah tawoe bak jih. Hanjeuet tanyoe hana patuh lakoe, tanyoe harôh patuh lakoe. Dosa teuh, saban jih dosa ngon ayah, dosa ngon lakoe. Ayah, ayah, hantu, ya. Hantu, ya. Udah kena, ha? Ya, hantu beutôi-beutôi pun hantu pura-pura, ha? Hei. Hai. Kah kau bi? Oh, bibit kah lôn ka tem jak peukaru. Nyoe meunyoe lagèe nyoe ka peugah buet nah. Ka peukaru a keuh bèk kawoe lé u rumoh. Bèk, Pak Wai. Maaf, Pak Wai. Oh, ka tuha, cok-cok tuha keunoe, na keuneuk poh ngon tuha tadi. Ayah, ni jak di gunong. Ai, buya, Puyoe keunoe keulhèe, pane na ci pi nyoe ka troh até jak puyoe keunoe nyoe. Jak pakèk ôk hantu jak puyoe keunoe nyoe. Buleuen-buleuen puasa, malam-malam tarawih. Aku lé nyoe keudeh, peugah aku piwoe lé rumoh. Lah, rak-rak jantong tu. Oh, kerja kat gong. Lagèe ureueng geulisah tadi. Peue neupiké, Bang? Neupiké bajèe uroe raya lôn, hana suah neupiké hari, Bang. Nyan hana cit ka nyan pat ata awai tasuk. Man nak piké-piké that, Bang. Uroe gadoh trok meunung, peue neupiké? Kan nyan, Dek. Abang teuingat sidroe dara nyang na di Gunong Angkok. Aneuk ureueng nyang bak abang tinggai uroe nyan, nyang tulông abang. Alah, nyan susah. Meunyoe teuingat tajak lom, bèk jak sidroe neupeungon lom, bèk irampok ngon lagèe baroesa, nanti bak honda-honda ka rugoe lom. Oh, nyoe kon sekedar teuingat, Dek. Abang lagèe na rasa cinta keu dara nyan. Cuman malèe abang peugah, hana mangat meunan karena keluarga nyan ka geuanggap abang sebagai keluarga. Nyan bang hana suah susah nari bang. Meunyoe droeneuh na peurasaan keu kakak nyan, singoh aju tajak u rumoh dapeuet teuntèe, tatanyong bak ayah. Peue geuteurimong tanyoe, peue han, peue geutông tanyoe gasien. Bèk neupiké bak neuduek ka bunoe ka hana meupeususah. Jih katakan meunyoe tanyoe galak sidroe ureueng, katakan peugah. Ha, pat teuma rumoh jih bang? Daerah teuh ngat tajak aju singoh dua. Oh, masalah teuma nyan. Hana jiôh dek rumoh. Meunyoe hinoe nyoe ka iwoe keunoe sabab jih. Ka iwoe keunoe toe hinoe. Mam meunyoe ideh jiôh ideh bak Gunong Angkong. Meunyoe hinoe ka iwoe keunoe, cuma masalah jih abang malèe dia, hana jeuet peugah. Hana suah malèe, tajak dua aju singoh. Bèk jiteupeue lé mak hari meuhan, bèk tapangkat mak hari. Bèk sama. Bèk nyoe dua dilèe. Singoh tajak aju bak poh 10, ka troh keudeh poh 12. Langsung tak sama deh. Hai, maksud jih dapeuet teuntèe lé, peue geutông tanyoe, kadang teucit hana geutông tanyoe, tanyoe gasien. Ambang. Jih meunyoe memang na galak keu sidroe ureueng, peugah aju, beuserius, bèk na maén-maén lé. Beutôi adik nyang peugah, Mak? Beres. Nyang penting singoh, dah. Beutôi? Beutôi, tabah ka kopi. Man mak ai geutông. Mak tanyoe. Ya, urusan belakang lah. Yang penting kakak nyan lé geutông tanyoe, gai geutông tanyoe, mak alah, terserah tanyoe. Beutôi kan, teuinjak kan? Beutôi, hai meunyoe ka abang teukiban lé han tatem abang ka bok nak gak. Nyoe baru hati, meunyoe hana han teungeut malam. Beres nyan bang. Dak tamong ibu deh nyan, mak ngat teungeut. Singoh dah awai. Hai bang. Lewat sop hana bos tu. Oh, gampang kan? Awak buat tem peungeut singoh. Ka beres ya, abang bloe tu, abang bloe po rumoh po tajak. Dah tajak, dah beres. Bloe nyang kata. Baru kata. Ka beres ya. Oh ya. Ka beres. Jinoe, jinoe. Tu tepi-tepi ke deh, bikin je. Oh, ka. Jinoe, jinoe telepon. Alah, lupa dah gerak, Bang, saya nak belah bakso. Oh, ka beres, ka beres. Baiklah. Yang penting tengah jalan dah leh. Ada jago dah. Okey, malam dah. Bak bakso peue tajak, Dek? Hah? Bak bakso peue tajak? Bak bakso apa enggak? Hah? Okey. Ah, ini kayak dia. Oh ya. Nak tinggal. Ni hana neubloe bakso, tempo ngon tengok. Dah beres. Pokoknya singoh beres dia. Hai, nyoe ka beutôi lagèe alamat nyang ijok lé Sintan. Lé watèe kutanyong bak Sintan, ipeugah Alue Maci. Gampông nyoe peugah? Alue Maci, nyoe beutôi. Kon, kadang meunyoe jih Alue Maci nyan gampông, kon saboh rumoh, kon sajan rumoh. Kadang ipeugah iwoe bak masi, peugah di gampông Alue Masi. Han, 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 ye. Ka beutôi nyoe. Jalan-jalan hi ju sama lagèe nyang ipeugah lé Sintan, watèe kutanyong. Meunyoe yakin keu gampông nyoe, tajak bacut teuk keudeh. Pat pih na ureueng, tatanyong bak ureueng jih sateuk. Oh, ka beutôi, ye. Ya, meusiring, ah. Tengok pada senyum. Kiban, kiban. Bang. Ha? Kiban? Tujuan kamoe keunoe kah? Ha? Nyoe beutôi gampông Alue Masi? Beutôi, beutôi. Tujuan kamoe keunoe, Bang, meujak seutôt rumoh si Ratna aneuk si Ari nyang na tinggai di Glé Gunong Angko, Bang. Ya, Bang? Ya. Di Glé Gunong Angko. Oh. Ayah jih nyang meuubat-ubat na, ha? Oh. Beutôi, Bang, beutôi, Bang. Beutôi. Ya, beutôi. Na peugah ureueng nyang jeuet peugah ubat lambung. Nyoe peue ubat nyoe? Kon nyoe ubat, Bang, nyoe. Nyoe kon sakang sidroe ulôn kuba nyoe. Oh, nyoe alamat raya barô, oh? Oh, gobnyan alamat raya barô. Lôn peue ngon gobnyan. Buleuen-buleuen puasa alamat raya barô, kon preh lé uroe raya. Bang, hana peue dah, lam buleuen puasa. Nan mantong keu Srikandi juga. Oh. Na teumpat rumoh droeneuh, Bang? Meunyoe nyoe nyan, Bang. Meunyoe nyan. Nyoe, Bang. Nyoe, Bang, eh? Nyoe, nyoe. Meunyoe nyoe nyan, berarti neujak laju bak simpang jih. Na bak Arsan nyan. Oh, ya. Kon bak Arsan teungoh, nyan tibak bak Arsan teungoh. Nyan tabelok uneun na? Oh. Rumoh warna ijo na bangku kuneng. Ha, keu nyan rumoh jih monek nyan. Ha, ya. Ya, ka beutôi. Kok jih leungkap meunoe? Leungkap. Jeuet tajok ju bak Cik Ari, bah? Tajok bak Cik Ari. Nyoe ka geuteurimong, nyoe pasti geuteurimong kah lah, keumeulintèe keuh. Bang. Ganteng kah, kah. Bang, makasih, Bang. Ada bukan puasa, aku jak lông-lông, geubri ié deh. Nyang keu nyan, Bang. Nyang keu nyan, Bang, jeuet bacut. Abang, nyoe lakèe meu'ah, aneuk bantu ilôn. Ha, jeuet, jeuet, makasih, jeuet. Bang, makasih, Bang. Hai, Kak. Pakon galak lagèe nyan tahe-tahe that? Teunang mantong droeneuh. Pokok jih, abéh lheueh uroe raya nyoe, Iran akan meukawen ngon Bang Azhar. Teunang, teunang, teunang mantong. Hai Pi'i, ka beutôi Pi'i hai. Tapi kan, nyoe lôn meukawen ngon Bang Azhar, lôn ho nyang jak Bang Azhar singoh payah ikot. Tinggai ayah paki Pi'i. Nyan cit ka jeulaih kan. Geutanyoe meunyoe ka lheueh tameukawen, peue nyang geupeugah lé lakoe ureueng teupatéh. Nyan ban meunyoe geukheun, "Siap, gerak!" Siap tanyoe. Nyoe kheun lé lakoe, "Hormat, gerak!" Hormat. Nyan. Jalan di depan, gerak! Pinggang takuto jarah, gerak! Bu kabeh lam kanoe tinggai, gerak! Nyan ban ka meunyoe tanyoe meunyoe ka na lakoe, peue nyang geupeugah lé lakoe harôh tapatéh. Bèk bo. Nyang keuh Pi'i, memang na geupeugah lé ayah Bukla, memang meunan tanyoe ka na lakoe. Oh ya Pi'i, ikah Bukla pakon troh até lé ka piôh lôn, ka rhot jantong ku keuh. Hanjeuet tanyoe Pi'i hai lagèe nyan, piôh-piôh gob desya teuh, meunyoe kah piôh lé gob kiban. Nyoe lôn piôh lé gob ka kuplueng cit. Hai kuka lôn puke Bukla hana pakwa, kutes mental ron pun ayo neukan tu beurahai cit. Neuplueng kok sidok-sidok ngon pakwa. Alah hai kak. Ka trok nyoe rumoh. Oh, iya, Bang. Ya. Rumoh jih, Bang. Jak tamong. Teungku, nyoe ka trok lom lom keunoe, nyoe ka lom ba. Oh, alhamdulillah, baroe. Oh, oke. Sayang bèk bak hantu pih. Ngon aneuk tupèe mantong, ngon ulat cap mantong. Oh, eh. Oh, bukan. Kok bèrèh, bak Azhar ka trôh ka jak aja dak tu. Ngon di likot nyan soe, Dek? Dari likot. Cewek, cewek kok nyan. Hai. Ya, Bu. Alah, alah, tunggu, tunggu, tunggu. Nyan ka kan, yakin lôn 150% nyan peurumoh geuh. Meunyoe kon peurumoh cewek geuh. Makanya kak, kon karena sira peumasen kuah. Mungken bak abah meubeda-beda. Makanya kak bèk lé teugoda keu ureueng nyang hana jeulaih. Kadang cit Bang Lah nyang leubeh seutia. Pi, lôn keucewa, Pi. Dari klik hai. Nyoe Teungku, tujuan trok lôn keunoe, langkah keunoe nyang bak Teungku nyoe adék kandong lôn, Teungku. Oh, adék, adék kandong. Adék kandong, Teungku. Oh, bèk keuseurasi that lôn kalon wajah. Nyoe, Teungku, hai walaupun, langsong aju, Teungku, walaupun peugah aju lagèe nyoe, padahai nyoe beutôi jih trép ka lôn peugah kan. Ya. Meunan-meunan. Cuma lôn, hai meurasa malèe lôn, Teungku, kan. Cuman nyoe ka keuh lôn peugah aju, man hana lôn ba ureueng tuha. Adék lagèe lôn ba, adék kandong. Hai nyoe tu, anggap ju sebagai ureueng tuha ju deh. Jadi maksud tujuan dan tujuan lôn langkah keunoe, adalah untuk menjalin hubungan silaturahmi ngon droeneuh. Ada pih ka meuturi padub-padub saat, lôn ka meurasa nyaman kan. Lheueh nyan ngon aneuk dara Teungku pih lôn sang i meurasa nyaman ju meunan kan. Peugah jadi ju, Bang. Peugah aju langsung-langsung, bèk malèe-malèe. Tak malèe bacut. Maka ngobrol tadi. Jadi meunoe Teungku kan, jadi geupeugah lé Abang Ulfa, droeneuh na aneuk dara inoe sidroe rumoh. Ya. Hai man abang pih ka nyaman ngon aneuk dara nyan kan. Ya, ya. Hai dum aneuk dara laén dak peuturi han geutueng. Ya. Meunyoe cit kan, bang geupeugah pih ka na rasa nyaman kan. Hai. Hai, nyoe na lamaran dara droeneuh abang. Oh. Neuteurimong. Meunan. Meunan. Ka nyaman geuh nyoe, Bang. Ya. Meunyoe meunan gata peugah nyan, memang, Azhar ka lheueh peunah tinggai bak rumoh ayah. Watèe keujadian idéh di B, idéh di uteuen kan. Cuman kiban jak lamar aneuk lôn tuan. Aneuk lôn tuan kan aneuk glé, aneuk uteuen, aneuk gampông. Cocok tapuwoe kota. Ilôn kaji. Meunyoe meunan tapeugah nyan, memang firasat até ayah ngon firasat até gata mungken sama. Nyan meunyoe keu ureueng tuha jameun, asam di gunong, garam di laut. Dalam tempurung bertemu jua. Nyoe meunan cit aneuk lôn di gunong, di gata di kota. Insya Allah ka meurumpok dua. Meunyoe bak awak kamoe cit ka jeuet aju, hana peue adak aneuk glé. Teungoh watèe kayue bak tanyoe pane lom ka berbeda dari kehidupan, lajang kan. Ya, ya. Nyoe lagèe nyoe Abu bak tanyoe cit ka jeuet kan, hana peue-peue. Man bak aneuk dara Abu kiban, peue ék iteurimong abang kamoe. Insya Allah, karena ka lheueh lôn bahas masalah nyan bak Ratna, insya Allah mungkin ureueng nyoe dua geuh sama-sama meugalak. Meucinta. Meucinta. Meunyoe meunan taduek ilèe nyoe, lôn ban lé Ratna lé. Hana mangat, tantang tanyoe hana taeu jih kan? Oh, ka neuk. Neuk. Ratna. Keunoe dah, ya. Ya. Peugah. Memang, kiban hi dara baru. Namanya? Kakak ada kunci. Oh. Memang punya cantik lain, dia tu untuk tengok, memang malu, abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Cik Lah. Pak Taib. Cik Bang, sehat? Alhamdulillah. Sehat, Pak Taib. Soe di dalam? Pat. Oh, nyan. Pak Azhar. Barô ka lheueh geuwoe sigoe, barô ka geujak lom nyan. Adak soe geuba lé adék lé cewek. Hai, Abi, menurut kah, peue tujuan si, soe keupeugah meunoe si Azhar nyang ijak keunoe? Sa menurut hi, lamar ka hana, pasal Oh, Abi? Buku lom. Peue ka peugah meunoe, Abi? Tiga bulan lagi tu. Jak lamar, jak lamar kak lu. Pi, bèk ka peunah-peunah haba, Pi. Ka, Pi. Ka peugah beuserius. Oh, jih. Hai, bèk, bèk, bèk. Pi. Na jamé dah lah. Ati, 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 ati leuh keubiet ureueng nyan, baru tamong droeneuh. Kah urusan, urusan buet nyoe, Pi. Hai. Nyoe hana urusan kah nyoe. Nyoe urusan perasaan, Pi. Na keuteupeu. Jih, ya. Hai. Peugah Pak Walong. Ba, ikah nan duek ju. Ho, dah lah. Jadi, neuk, Ratna, uroe nyoe keudatangan ureueng nyoe dua, Azhar dan adék geuh nyoe adék kandông Azhar. Jadi, maksud dan tujuan geujak keunoe, lagèe ayah peugah baroe, jikheun baroe keuh, rupa jih, asam di gunong, garam di laôt, aneuk, lam teumpurong ka meurumpok dua. Istilah jih, abang Azhar teuh ka geujak lamar droe keuh. Walaupun hana geuba ureueng tuha bak uroe nyoe, sinyak nyoe geulantoe ureueng tuha, karena mungkin hana peureulèe repot-repot ilèe, eunteuk barô kadang-kadang ukeue kan. Jadi keusimpulan jih, ayah neutanyong bak ureueng droe keuh, seandai jih bak droe keuh ka jeuet, tujuan ayah lé uroe raya awak droe keuh ayah peunikah. Jeuet, ya. Jeuet meunan, nah? Göt. Jeuet. Assalamualaikum. Kok gak, kok gak jamé tu? Weh, ka jamé. Oh, oh. Meunyoe meunan, Ayah, hai mantong ka jeulaih meunan. Jadi, kamoe lagèe ibu tadi. Ya, Bu. Kok meukarab buka puasa, ya? Jeuet meunan. Bu, boleh lé nyak barat buah, Bu? Jeuet. Boleh lé ada bangun dah. Weh, Abang. Hati-hati ya. Orang nak kau? Mula-mula jak kau. Hana, ilôn peureulèe ngon Cik Ari dia. Na peue keuneuk peugah bak Cik Ari. Peue na peureulèe? Ka lôn jak peugah nyan, rangkang gobnyan di ka rubah bu angén baroe seupôt. Maka jih, buat seutôt alamat gobnyan, ye, ye, kan? Beutôi, Bang. Laén lôn hana peureulèe, bu peureulèe man laén. Laén hana peureulèe lé, kan? Nyan sagai kan, jak peugah, ha? Oh, buat peugah hana teupli keu habéh gila lé cangguek malam baroe. Kadang habéh buat awak droeneuh. Hana. Oh, meunyoe hana tujuan laén jeuet, jeuet lagèe nyan. Ka jeuet lah ilôn. Kamoe meulakèe jih ju. Ya, Dik, tengok tahun. Oh, ya. Oh, cari. Oh. Ayah. Ratna, keunoe keudeh lah nyak, na peureulèe bacut. Ngon nigam idéh-idéh. Bang Lah, piye, Bang? Piye, Bang Taib? Nyoe, ata awak lôn ba, Bang. Makasih, Bang. Tapi ya, nak, ya. Pi, keunoe kaba keurusi nyak saboh. Nyoe abang keuneuk duek. Kenapa? Keurusi tapi ka abang keuneuk saboh. Keuneuk duek. Keurusi, ya? Oh. Nyoe Pi, bèk kajak taho, ka duek ilèe nyoe dan peugah haba ngon ureueng nyoe siat. Jeuet, Pak Wah. Nyoe ka duek bak ateueh meja, peue ateueh meja ka duek. Maknanya ni pat duek. Kacok putih sama beli, pat bangku na ikai. Ya, meunan. Hai keupeue ka peubèk lé meja, keudeh keunoe keu, mangat ka peugah haba, bèk lagèe ureueng seumayang. Ya, kan ka göt ya. Ayah. Nyoe lôn jaweueb beujujur ya. Ya, ya. Oh, peue teuma tujuan si Azhar nyan ijak keunoe rumoh droen ya. Padahai droen kan hana lé hubungan ngon Azhar nyan, ka lheueh neuinta, ka lheueh neubantu, ka lheueh neupeugah onda-onda. Peue jih jak sampai troh keunoe jak seutôt bak rumoh keunoe, u gampông keunoe. Seubeuna jih tujuan ijak si Azhar keunoe karena ka meubri-bri, ka meusyedara-meusyedara. Tapi ayah pih hana muphom. Mungken pucôk dicinta ulang pun tiba. Kiban maksudnya? Hai ka jak lamar, meunoe jak lamar si Ratna buet si Azhar, man kiban ayah ka teurimong laju. Jak lamar? Ya. Oh, nyan ilôn nyang udeb ya. Ilôn meunyoe si Azhar nyan jak lamar i Ratna, nyan ilôn hana setuju bah ya. Oh, ha, udeb ya. Masa buya krueng teudong-dong buya tamong meurasaki? Ilôn buya Ratna beda beurulée ka putri dia. Si Azhar nyan cit baroesa bah. Nyan pih lah na peurumpok. Teupat keuh rumoh droeneuh ideh pih. Ituri keuh i Ratna. Meunyoe hana teumpat hana peurumpok ilôn sama ituri han. Ilôn han tem ayah ya. Hai meunurot gata nyan meunan. Tapi meunurot lôn sidroe ayah, soe ngon awai. Kan nyang ba lamaran kon awai jih. Jadi lôn keu awai jih lôn teurimong. Hanjeuet beungèh-beungèh hai Bang Lah. Ban neupeugah teuma lôn ka jodoh gob. Lam syedara meuteunang nyang dua teuh, bah. Nyoe lah, daripada meusapeue that, nyoe ka jeuet syara, lam deh jeuet tajak sigoe-goe watèe na khanduri sagai. Kahé ka kadang, ka kadang rot ada lom. Ka beudôh radek, ka beutôi lagèe peugah lé Karangnya. Sama saudara mantong. Mai lôn kiban, Man. Ya, wo. Oke, kah, ié bilong dumna ka rugoe ku. Nyan bunoe, di trok 886 lom. Ka kira ju saboh padum. Meuhana bunoe mantong, ya. Padum iba jilamé si Azhar nyan, tapulang ju mantong tadi. Ilôn dua kali lipat ék wé. Ha, ék kujok dua kali lipat keu droen. Ha, sampai. Ilôn hana peugah bangkah, ilôn peungayah u haba, bèk lé ka sot-sot ka. Nyan lah hana payah ka peugah haba lé, Abang Bangai. Karena pakon? Awaknyan ka teulanjur dua. Nyang peurtama ka teulanjur dua cinta, nyang keudua ka teulanjur jak lamar. Bunoe lôn ka teulanjur kuteurimong lamaran jih. Peue tapeugah teuma lom, Abang Bangai? Hana mungken lé, ya. Hana kudoh lé, yo, ye. Malèe tu. Kok jauh tajak dah. Kon malèe. Rumoh nyang klik keunoe rumoh gob. Nyawa keudeh. Ka, apa tahu? Ka keuh yang lagi, yang lagi di lom. Jiôh-jiôh dek kutreun dari glé. Pike trok keunoe leubeh até ku. Padahai ban troh keunoe, tamah ju até ku, tamah meudeh thok ju-ju até ku. Dek tampi até Srikandi ka pesan ka panco até lôn. Alah hai Bang Lah, mungken nyoe ka teukeudi. Mungken tanyoe hana jodoh dua teuh. Jodoh lôn mungken ngon ureueng hana lôn sangka-sangka. Saba Bang beuh. Hana guna lé, hai Bang dak neumo, karena ulôn nyoe ka gob batangga. Meulhèe manyang ka na bak jaroe, cindô di adoe ka gob po jeumba. Kiban Bang cerita filem hingga na adegan malam? Jadi meunoe Bang kah? Nyan keuh nyoe. Keunoe neu Bang, neupeugah haba, keunoe neu Bang. Keunoe? Bèk keunoe, keunoe. Ah, tapeugöt adegan malam kan? Bèk adegan uroe-uroe sabe-sabe pih. Adegan malam. Jadi kan, nyan estetik bacut filem. Ramé nyang komen. Mina, Mina. Lagèe nyoe, hai, pakon tapeugöt filem.